Anda sedang mendengar Shock Podcast. Shock. Di dalam bilik gelap ini, saya akan rungkaikan cerita-cerita manis, pahit, sedih, marah dan kecewa. Malah kekesalan dalam memburu piala kehidupan diluahkan secara jujur dan tulus. Saya Sudirman Muhammad Tahir dan inilah podcast Confession Bilik Gelap musim keempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda kembali sama saya Sudirman Muhammad Tahir dalam Confession Bilik Gelap. Dan minggu ini saya datangkan semandak Sabah, tapi di KL sudah dia. Di era Sabah, ini dia Emma Suhaimi. Hai. Penyanyi dan juga sekarang penyampai radio kan. Penyampai radio sudah lama sebenarnya, tapi saya rasa macam ramai lagi yang kurang tahu kan. Itulah. Macam mana Emma dari menyanyi? By the way, Emma dulu di Akademi Fantasia. Betul. Ke musim ke-8 dengan adiknya si Adira. Betul. So Emma kemudian dia lah menyanyi. Lepas tu tiba-tiba macam mana pergi si Emma, tiba-tiba muncul suaranya di radio. Betul. Time tu beroperasi di Sabah, di Kota Kinabalu dalam era Sabah. So Emma macam mana boleh terjun ni dalam dunia penyiaran radio pula? Okey, sebenarnya bila Emma decide untuk jadi penyiaran radio kan, sebab masa tu bila di KL tu I rasa macam I need to explore some more in my life begitu. Jadi ada offer dapat di Sabah untuk jadi penyampai radio. And then I tidak banyak fikir. Sebenarnya macam masa tu I masih 23 kalau saya tak silap, 24 tahun begitu. And then I dapat offer. Masa muda macam tu kan, you tak banyak fikir bah. Sebab you kurang komitmen. Jadi macam okay, let's go. Macam tiada pun you fikir. But I always have something in mind yang macam satu hari nanti I akan menetap di Sabah juga begitu. I actually ready sudah untuk menetap di Sabah. Tapi why now di KL lagi aku kan. So bila I ambil offer tu, mula-mula tu I macam okay, kerja yang nyanyi ini masih berjalan, tapi I cuma menambah ilmu baru. Kiranya kasih wujud satu cabang lagi dalam I punya career. But then I fall in love with it begitu. Dan dia jadi sebati. Sampailah benda tu jadi rutin sampai ke tahun ke-8 sudah nih jadi penyampai radio. Alhamdulillah. Atau mungkin Emma selesa untuk orang bilang yalah, kalau macam di era Sabah kan kena bercakap Sabah. Betul. Kan jadi mungkin ada Emma lebih selesa untuk jadi diri sendiri. Okay, to be honest itu juga salah satu dia. Sebab macam no matter how hard I try untuk cakap Melayu kan, macam Semenanjung punya slang lah kan. It's KL very hard. Iya. Tapi kalau macam mingle around macam nak pergi mana? Boleh lah. Macam I dapat offer berlakon, offer mengacara, tapi dalam bahasa slang Semenanjung. I tak boleh dek. Maksudnya memang gagal 100% sampai dia cakap, Emma you sounded so kaku macam orang putih yang baru belajar Melayu. Baiklah, susah betul. Tapi then di Sabah I rasa sangat selesa. I just wish kalau macam ada offer pun untuk buat MC kah, macam berlakon kah kan, dorang selesa untuk saya bawa bahasa saya sendiri kan. Begitu. Jadi diri sendiri. Betul. Atau Emma rasa mungkin ketika itu dalam kejayaan nyanyian juga, ketika itu of course dalam ketika Emma muncul kan lepas AF8, ramai lagi bakat-bakat baru juga. Persaingan tu hebat. Jadi Emma mencari peluang yang okay, tak apalah, mungkin nyanyian bukan tempat saya lagi dulu, bagi peluang orang lain, dan Emma buat benda lain. Kalau ditanya macam tu, actually macam I tiada rasa macam tu tahu dulu. I macam whatever it is, I need to carry on my life, I bilang. So I tidak terfikir yang ada newcomers. Sebab masa during zaman I, newcomers tu belum macam zaman sekarang. Newcomers tu macam setiap pertandingan dia muncul. Setiap pertandingan dia muncul. Tapi sekarang zaman media sosial, even influencer pun jadi penyanyi apa benda semua kan. So I tidak rasa macam benda begitulah, macam yang abang sudah ditanya tadi. I cuma rasa macam kalau ini rezeki saya, sentiasa akan ada. Tapi kalau ada peluang di tempat lain, why not? Kita grab saja. As long as kita masih relevant. Mungkin tidak semua orang
Tapi at least tidak orang bilang tenggelam betul. Tapi ada juga lah orang kenal gitu. Mesti orang kenal. Ay jangan babang. Kalau sabar tu Tapi emang actually lagi rela kalau macam orang kurang kenal. Lagi selesa. Tidak tahu, I baru realize sebab dulu kita ni masa muda kan, kita tidak tahu pun kewujudan introvert extrovert tu. Okay, masa to be honest kan, I tak tahu pun kewujudan these two terms. Yang ada introvert, ada extrovert semua kan. Tapi bila beredar dengan masa, I realize I ni sebenarnya introvert. Tapi orang bila I tercakap dengan my best friend lah, dorang actually tahu. Tapi bila orang luar yang kau introvert kah? Tidak nampak. Okay, one thing about yang orang yang mungkin brave introvert lah kami gelarkan, sebab kita dalam bidang industri tahu. So orang introvert yang terpergi bidang seni, yang kena berjumpa dengan ramai orang, yang kena build another personality di luar untuk cover saja. Tapi siapa dorang di rumah, itulah dorang begitu bang. Jadi I macam baiklah, mungkin saya tidak selesa sebenarnya. Dua-dua saya kurang selesa sebab saya mau orang nampak saya yang the way I am gitu. Tapi kita tidak boleh keluarkan siapa diri kita sebenarnya. Begitulah di dunia industri ni. Jadi sepanjang Emma jadi penyampai radio kan, masuk tahun ke-8, selesa untuk tidak lebih menonjol di depan? Selesa sangat. Sangat selesa. Tapi bila sometimes mungkin saya sudah belajar, mungkin ini dalam tempo 8 tahun Emma di Sabah, Emma jumpa dengan banyak jenis orang, and then lama tidak berada di program-program yang besar. Tapi bila Emma join last year ada join satu program besar, I realize macam I actually ambil benda tu dengan sangat tenang. Macam I tidak pentingkan sangat macam I need to be shine, I need to be I need to kena nampak dengan semua orang, I need to menyerlah whatsoever. Tidak, I sangat tenang sebenarnya. Emang sangat macam mengikuti kalau orang kenal ya alhamdulillah, orang tidak kenal ya tengok je bakat saya, begitu. Betul. So orang bilang di dalam dunia penyiaran radio kan Emma, apa yang Emma belajar sebenarnya? Maksudnya kalau nyanyi ialah Emma ada suara. Betul. Nyanyi berbagai genre boleh nyanyi. Tapi bila penyampai radio ni satu bidang yang orang bilang satu kejayaan lain kan daripada nyanyian. So apa yang Emma belajar dalam sebagai penyampai radio? Okay, sepanjang Emma bekerja sebagai penyampai radio ni, Emma belajar satu benda yang paling penting. Macam mana kita mau macam bukan mau memandai-mandai lah orang bilang, tapi jadi penyampai radio ni kita kena ada satu benda yang orang bilang we need to teach people out there with our voice saja. So sometimes even benda yang trending, benda yang kita need to speak out di radio kan, ada yang bertapis, ada yang kita tidak boleh soroh sejak begitu mau cakap yang secara terang-terangan kan. So I belajar benda tu yang tidak semua benda kita perlu cakap, tidak semua benda kita perlu suarakan. Sebagai penyampai radio ni, saya berjaya kawal saya punya percakapan saya sama orang lain lagi teratur. And then sometimes saya rasa macam I at least ada share juga a bit lah, mungkin orang yang mendengar di radio kan, ada juga mungkin yang orang dapat something daripada kami sebagai penyampai radio lah, begitu. Itulah antara kelebihan sebenarnya kan Emma? Betul. Kalau dulu masa keluar kita punya PR pun gagal. Masa baru jadi artis pun mau bercakap dengan wartawan pun tidak tahu apa mau cakap. Macam jadi kaku, jadi macam you're not yourself. So that's why you tidak nampak menonjol. Sebab satu, you tiada PR yang bagus. Nombor dua, you tidak tahu apa mau cakap. Even more spontaneous pun you tidak tahu apa benda yang you patut dan you tak patut. But then bila sudah jadi penyampai radio kan, I punya percakapan lebih teratur. Maksudnya lebih banyak ilmu yang kita dapat kan. Even tu daripada listener pun kita dapat ilmu tu. Tapi abang sendiri abang sendiri, daripada yang abang kan nampak Emma dengan Adira dengan budak-budak
AF yang lain, daripada sekecil-kecil bintang. Betul. Menjadi kami sekarang. Abang rasa abang nampak ada perubahan kah di setiap Betul. semua peserta Akademi Betul. Fantasia? Sebab tu saya cakap semua itu adalah proses kan. Dan bila proses yang dilalui, maksudnya mengenali korang lah adik-adik ni daripada korang zaman remaja. Betul. Kan, belasan tahun. Tuannya aku dah kan. Jangan aku terasa tua. So melihat perjalanan korang, satu proses yang saya budak-budak ni dia membesar dengan cara yang cukup matang. Persekitaran itu yang membuatkan baik Emma dan juga Adira jadi seorang yang lebih matang dan berjaya untuk absorb sekeliling dengan lebih baik. Kan, maksudnya tidak tersasar jauh dengan apa yang berlaku dekat sekeliling. Maksudnya setiap benda-benda itu jadikan korang belajar dan belajar. Sebab itulah abang sudah macam wow, tak sangka Emma boleh jadi seorang penyampai radio. Alhamdulillah rezeki bang. Sebab daripada mula awal jumpa macam budak ni senyap kan. Kalau dibanding dengan Yayang kan karakter yang berbeza kan. Betul. So itulah saya bilang, saya pun realize, yang I baru realize yang ini sebenarnya lebih selesa di balik tabir, jenis-jenis introvert punya orang bahkan. But then I already choose ini perjalanan, so mau tidak mau I have to create another, bukan bilang create another personality, tidak, tapi you have to bring yourself out there, even though you biar di sebenarnya you macam mana jenis orang, tapi bila you berada di sekitar dengan orang-orang industri, you kena bawa diri you sebaik mungkin. Betul. Begitu kan. Emma menjadi kakak kepada Adira juga kan. Maksudnya faham Emma antara orang yang paling rapat dengan Adira, melihat perjalanan yalah korang bersama-sama dalam industri, sebagai adik-beradik dasuk dalam industri pun sama. Kekuatan bersama ke Emma, maksudnya saling menyokong. Iya, daripada dulu begitu. Dan alhamdulillah saya kena cakap pasal kami dua adik-beradik ni, macam kami semua lah adik-beradik Emma, kami ni jenis dari yang iri hati. Memang jenis yang kau ada itu rezeki kau, aku ndak ada ndak apa, belum rezeki aku. Jadi tiada rasa yang macam kenapa dia lebih aku kurang. Tidak. Jadi kami sentiasa mensyukuri dengan apa yang kami ada. That's why kami rasa macam we always have each other. Begitu. Saling bersama kan. Betul. Kami masing-masing tahu siapa yang lebih istimewa, siapa yang lebih ini kan. Tapi kami tidak membuat benda tu jadi isu macam mau bergaduh sebagai adik-beradik kah, ada iri hati kah, dengki kah, tidak. Jauh sekali untuk itu. Adakah itu juga menjadikan Emma dan Adira lebih akrab dalam soal semua benda dalam kehidupan? I rasa kalau pasal tu tidak juga. Tapi I rasa kami akrab disebabkan kami yang paling dekat bah. Maksud saya yang beza setahun kan? 2 tahun. 2 tahun. Selepas Emma yang lahirnya Adira. Jadi kami adik-beradik yang nomor 7, nomor 8 kan, jadi dekat. Jadi macam apa-apa pun Adira akan cari saya dulu. Macam apa-apa pun saya akan cari Adira dulu. Macam kami always back to back mencari each other. Walaupun kami masih cari abang-abang kakak yang lain, but then we always macam apa-apa pun cari Yayang dulu lah. Itu. Walaupun dia di KL, saya di Sabah sudah masa itu kan, dia macam one call away saja. Tring gitu. Dan adakah setiap benda juga akan dikongsi Emma? Kalau Adira nih, dia orang dia jenis bertapis. Iya. Tapi kita ni adik-beradik. Paham. Kita ni orang bilang seibu, sebapa, sedarah. Dia tidak cakap pun kita mengerti. Dia macam dari riak wajah pun kita tahu. Tapi kalau kita tanya tuh, kita tanya soalan kita tuh right at the point sudah. Tapi mau cakap, bila dia cakap begitu, kita dah tahu dah jawapan dia sebenarnya. Jadi kita kena menjalankan tanggung jawab je lah. It's either kita pelan-pelan cari way untuk bertanya, cari way untuk dia macam at least dia sandarkan something pada kami sebagai keluarga adik-beradik begitu. Tapi dia sangat bijak lah untuk membawa ataupun membuka. Dia tidak akan buka benda-benda yang tidak sepatutnya. Just kami ni adik-beradik. Kalau perempuan pula kan dia akan lebih memahami perempuan bah. Gitu. Perempuan sama perempuan hatinya lain kan. Saling, orang kata iyalah kau mungkin
kau ada rasa sakit dan sedikit sebanyak rasa juga. Iya, pasal sakit tu bang, actually kalau macam adik-beradik kan, kau nampak adik kau sakit nih, kau pun sakit. Tapi kalau dia tidak kasih tahu kau dia ada masalah besar kan, you tanya dia satu berkat, you tanya dia sikit je. Dari cara dia jawab, it's either you dia bagi tahu you 100% ataupun tidak, you tahu juga dia ada masalah. Begitulah adik-beradik nih. So Ima tahu, yelah kita pun tahu macam mana Adira menempuh kehidupan dia sebagai seorang isteri, mak kan, ibu kepada anak-anak dia. Dan of course Ima sendiri juga melihat kan yang pernah membesar bersama Adira, kemudian di KL juga bersama-sama kan. So kepayahan yang susah sendang yang dilalui itu of course Ima dah memahami. Sangat-sangat. Semua keluarga pun tahu. Dan ini jenis bukan yang kongsi susah dia tahu. Dia akan kongsi kesenangan dia aja. Bila dia susah, orang rasa susah dia. Betul. Dia orang yang sangat pandai. I boleh cakap dia pandai menyembunyikan masalah dengan orang lain. Tapi you tak boleh tipu I gitu. I cakap dengan dia. Tak payahlah nyanyi. I tahu. I bilang begitu, jangan dia diam satu. So gitulah. Sebagai kakak Ima, nasihat-nasihat kan, of course sentiasa ada untuk adik. Nasihat Adira ni dah cukup matang, dia cukup tahu, dia cukup pengalaman sudah untuk buat keputusan dalam hidup dia. So nasihat ni tiada sangat lah. Saya cuma mau kasih tahu dia yang kalau dia rasa betul-betul dia perlu sandaran yang teramat, bahu I ini terlalu luas untuk you dek. Okay, jadi macam you jangan rasa macam I tidak mau keluarga I rasa susah. No. Sebenarnya tidak. Kami willing to be there for you. Dan you jangan rasa yang macam kalau you kongsi kesengsaraan you tu kami akan rasa sengsara. Tidak. Orang kata pepatah, bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Yes. Jadi I akan selalu ada. Itu jadi nasihat sebagai Adira tak banyak sangat, sebab dia sangat pintar untuk buat keputusan dalam hidup dia. Ima, kita tahu macam Ima kan belum orang, sorry tau abang saya cakap, Ima belum berkeluarga kan. Tak apa. So memahami situasi orang yang dah berkeluarga ketika itu susah tak Ima? Ataupun macam alah dia dah ni tak lantak dia lah, macam tidak. tu. Sebenarnya mungkin dalam adik-beradik Emma ni tinggal Emma saja yang belum berumah tangga. Tapi the reason why kenapa saya cakap saya tidak mengalami masalah untuk faham orang yang sudah berkeluarga ni, sebab semua adik-beradik saya ni sudah berkeluarga. Jadi macam-macam sudah Emma tengok. Yes, macam-macam cerita, macam-macam perjalanan. Even my mom, even my brother, my sister, everybody dalam keluarga saya ni masing-masing ada masalah, masing-masing ada isu. Jadi Emma ni sebagai yang orang bilang masih bujang. Jadi itulah bukan I ambil advantage, tidak. Tapi I ambil benda tu untuk jadikan buku panduan saya sebagai orang yang belum berkahwin. Mungkin satu hari nanti Emma pun akan mengalami benda begini. Dan saya cakap dengan diri saya, tidak sesenang itu dan tidak sesusah itu juga untuk paham sesuatu benda yang kita belum lalui gitu. Emma, adakah setiap perkara yang berlaku dalam dalam kehidupan Adira itu dikongsi kepada Emma? Ataupun Emma bersetuju dengan setiap tindakan dia? Tidak juga setuju dengan semua tindakan dia. Ada juga kita coba bercakap. Tapi kalau dia sudah ada jawapan dia itu kan, macam yang Emma cakap lah, itulah yang dia rasa terbaik untuk dia, itu yang dia rasa dia mau buat. Tapi Emma ni jenis ni tahu kalau I rasa bagus, benda tu bagus, tapi dia rasa enggak, saya akan coba 100 kali dulu cakap. Tapi kalau selepas 100 kali itu dia masih lagi dengan dia punya keputusan kan, saya masih coba lagi bang. Itu bukan saya tidak yakin dengan keputusan dia, tidak. Saya cuma mau dia betul-betul saya tidak mau dia rasa rugi nanti yang satu hari nanti macam tidak orang ingatkan saya gitu. Saya cuma dia tidak mau rasa begitu. At least yang macam orang mungkin tidak bertanya, orang mungkin tidak suggest, orang lain mungkin tidak memberi dia pandangan ataupun orang bilang berkongsi yang
orang janganlah kak, apakah begitu-gitu bah. Tapi saya sebagai kakak yang paling dekat Rapat dengan dengan dia, saya tidak pernah tuh berhenti kalau saya rasa macam Janganlah kau, contoh. janganlah nanti kau begini. Walaupun jawaban dia bertentangan, saya masih akan coba. Bukan Untuk kita yakinkan bilang, dia juga. iya, tapi macam mana cakap lah, dia lebih mengerti. Jadi mungkin saya yang kena belajar untuk terima jawaban dia. Oh mungkin dia betul-betul mau begini nih begitu. Macam mak ayah, Emma? Mama saya sebenarnya ayah sudah tiada, dan memang tidak pernah ada terlibat pun dalam isu-isu kami adik-beradik. Sebab mungkin tiap yang cakap pasal tu kan, yang my mom ni pula, adik saya jenis yang dia tidak suka libatkan my mom. Tidak suka libatkan orang tua kan? Tidak suka libatkan orang tua. Kami semua tidak suka libatkan orang tua. Selagi boleh selesai sendiri, Biarlah kami sendiri. Ya begitu. Sebab dia pun macam selama mama saya muda dan membesarkan kami, dia punya kehidupan cabaran lebih parah. Jadi cukuplah sedekat di sana. Jadi apa-apa masalah yang mana mami patut tahu, dia tahulah. Yang mana patut tidaklah gitu. Memberi sokongan kan, Emma? Maksudnya family itu tetap ada sebenarnya. Iya betul. Walaupun kamu tidak pernah nampak, sebenarnya kalau macam Adira, setiap kali dia ada isu-isu di media sosial, isu-isu panas yang mengaitkan Adira itu ini, Abang Sudir rasanya tak pernah nampak keluarga Adira bersuara dan tampil ke hadapan kan? Dan lately ni baru ada. Iya, lately ni baru ada. Kenapa? Oke, sebenarnya sebelum ni kan, sebab Adira ni masih mampu dari segi emosional, dari segi mental, untuk dia buat keputusan, untuk dia berdiri sendiri, bersuara sendiri, dia masih mampu. Dia sendiri ingatkan kami, selagi saya tak bagi green light, jangan ada siapa-siapa yang masuk campur, yang mengomen di media sosial ataupun membagi hin-hin up status. jangan sebab Adira ni tak nak timbulkan masalah. Iya betul. Dia tahu dia punya situasi. Dia even cakap dengan saya, benar ni dia terus terang semua. Dia tahu dia posisi di mana, dia tahu dia siapa, dia tahu apa kalau dia buat begini, apa pula begitu. Dia tahu semua benda yang akan efek dia. Bukan efek dia tahu, dia tak peduli impact dia. Dia tahu apa yang tindakan daripada side dia akan impact dengan orang lain. So dia tak nak buat benda tu. Dia tak apa, dia impact dengan diri dia okay. That's why dia tidak bagi kami bersuara. Biar saya sapu semua, dia bilang. Biar saya terima semua, biar saya hadap. Tapi kak, kalau saya minta tolong kau nanti, kau tolong saya. Itu aja satu. Jadi satu Malaysia ni. Itu yang hari itu. Ya, yang sudah nampak kakaknya ni sudah menyala sis. Dia bukan menyala sangat lah. Dia ada post lah, actually twice. Itu pun selepas Adira benarkan. Kami ni keluarga bang, tidak pernah mau masuk campur, tidak pernah mau melebih-lebih daripada Tuan Madan. Tapi kalau kami diberi kelonggaran, sudah sudah bagi green light, keizinan sudah. Kak, dia cerita dengan saya, kak begini kak, saya rasa the right time. It is the right time for you. Tapi saya saja. Sebab mungkin ada reason lah. Mungkin kami yang paling rapat juga kan, paling dekat lagi dengan saya masa tu, yang dia boleh kak sebelah aja bercakap terus. Dia tahu sudah. Gitu aja. Okay, I tahu sudah apa yang membuat. Tapi I tak akan membuat melebih-lebih. I tak akan juga ambil kesempatan untuk benda-benda ni. Sebab saya tahu ada aja orang-orang yang komen. Itu media sosial nowadays kan, macam teruk sangat dorang punya komen. Sampai ada cakap, kau tuh bukan keluarga, jangan masuk campur apa urusan keluarga ni. Hello dek, yang keluarga ni siapa? Kau saya gitu lah. Jadi actually I tidak tahu yang netizen sekarang ni kan, dia sensitif sangat. Tapi apa yang Emma buat tu cukuplah satu Malaysia. Mungkin kalau diorang tengah tengok kan, dengarlah macam kalau kamu nampak adik-beradik ataupun keluarga daripada pihak yang terlibat bersuara atau kan, mungkin selama ni diorang mau bersuara tapi tidak boleh. Bukan sebab tidak boleh kan? Iya, bukan sebab kami tidak boleh. Tapi kami menghormati segala sisi dan segala pihak. Jadi bila keluarga ada orang tu, mungkin bukan semua, satu orang sejalah keluarga ada orang tu kan, kamu izinkan sejalah kamu
kamu bersenang hati je lah, berlapang dada je lah kamu terima bila ada adik-beradik dorang yang bersuara. Sebab kan bila adik-beradik kamu kena, kamu tahu adik-beradik kamu tuh perlukan support, perlukan sokongan. Mungkin yang support kamu ndak nampak tuh, orang ndak nampak tuh yang diam-diam di belakang. Betul. Tapi sekali-sekala nih kita sebagai manusia bang, kita memerlukan support yang di depan tahu. Support yang biar semua orang tahu yang saya ada support lah. Bukan yang I'm not saying yang fans, tidak. Saya ada masih pelindung lagi. Betul. begitu guys. Jadi indah juga kita macam kan rasa macam kita nih senang-senang kesiannya dia nih tidak keluarga kamu tampil untuk dia. Betul. Begitu Jadi itu jelas saya harap Malaysia semua boleh terima lah, baik adik-beradik Adira, adik-beradik artis-artis lain. Kalau dorang mau bersuara tuh setakat kalau tidak melebih-lebih itu kita tengok sejalan, jangan pula kamu marah dia lagi. Betul. So, itu sebagai tanda orang kata bukannya nak masuk campur kan Emma, tapi lebih kepada this is a family. Betul. Kan betul macam Emma cakap, ada waktu memang ini yang kita kena bersuara untuk mungkin kalau bukan untuk adik kita, bagi diri kita dan keluarga kita kan. Betul. Lagi-lagi kalau benda yang mungkin orang dah mengata ataupun dah melibatkan keseluruhan family kita, siapa yang tidak terasa kan Emma. Lagi-lagi kalau cakap benda-benda yang saya rasa too much untuk guris hati adik saya kan. Yalah sebagai kakak ni I pun terasa juga. Betul. Terasa kesian dengan adik saya. Selama ni dia diam tuh bang. Adira tuh kuat betul aja cakap dengan abang. Daripada I tengok dia, daripada dia tak tahu nak menjawab, daripada kita tidak mengenal itu arti kata melenting, sampailah dia tahu kawal benda tu. Even sometimes bila I di Sabah kan, bila I di Sabah, I tengok dia punya jawapan-jawapan media. Dulu kan kita risau nih kalau jumpa wartawan yang takut mau bercakap. Satu takut, and then I selalu akan looking forward untuk jawapan-jawapan Adirat. I takut dia punya jawapan ni kan macam yang tidak nampak dia bijak, tidak nampak dia macam we always wanted the best for our family, for our sister, for our friends begitu. Jadi I always looking forward to Adira untuk capai tahap tu. But then bila I di Sabah sedangkan sebagai DJ macam I tiada di sini, even F pun I pergi F pun gara-gara dia, you tahu. So I macam adik saya pandai sudah menjawab. I'm so proud begitu. Betul bang. Even yang macam kalau kecaman-kecaman yang cerita-cerita panas kan ada memang wartawan dia slay je. Slay dah sekarang. So I cakap you takut kan macam tu. Kak sekarang ni I kena bagi tahu Malaysia je. I memang macam ni dah. I nak dorang terima I je. Okay, this is what you want, so I okay je begitu. I'm so proud of her. So Imam melihat sekarang adik semakin tengok pun dia dah move on kan, walaupun baru-baru ni ada orang persoalkan tindakannya keluar bekerja kan. So Imam melihat keadaan. Saya sebenarnya nampak juga, tapi macam kita ni to be honest saya belum kahwin kan. Tapi saya sudah pergi kursus kahwin. Bakal berkahwin dah lama dulu lah kan. Kita pula punya kursus sijil kursus tu mungkin expired sudah kalau kira sekarang bang. Tapi at least kita tahu lah benda tu kan. Tapi kita tidak tahu sedalam mana. Jadi bila Adira dapat benda begitu di media sosial kan, kami macam kita tak boleh bersuara terlalu lantang sebab kita tidak tahu isu, kita tidak tahu tahap benar salah dia di mana. Betul. Jadi kita cuba, kalau kita tahu benda ini sudah wujud, kita cari tahu begitu. That's why Adira pun berdiam. Tapi lama-lama dia explain lah juga yang Adira punya situasi begini, yang seorang punya situasi begini. Betul. Jadi takkanlah kita I tak boleh cari betul-betul yang ala kadar saja. Mungkin ada Adira terlepas pandang dan dia pun masih belajar juga sebenarnya. Kita masing apa-apa benda yang kita macam dikecam sebab gara-gara kita tidak tahu kan, selepas benda tu jadi kita tertahu sesuatu. Betul. Kita ambil tahu dan kita belajarlah, perbaiki. Betul. Kan? So barulah orang kata benda yang kita dapat selesaikan. Apa ni Emma, bila kita berbalik kepada kejayaan Emma kan, tak teringin nak kembali aktif menyanyi. Yelah sebab macam last year kan 2 tahun lepas yang masuk pertandingan last kan year. last year. So yelah
menjadi langkah semula nak menyanyi? Actually masa di Sabah kan bang, I tidak pernah berhenti nyanyi. Okay. I masih menyanyi, like setiap hari saya nyanyi. Dan suara saya well trained. I bukan mau meninggi diri lah, tapi macam mungkin I kena percaya dengan rezeki je bang. Okay. Jadi bila sekali-sekala tu bila kita menyanyi di kawasan khalayak ramai, di program-program TV, cukup orang tahu yang wah Emma masih ada betul talent gitu, masih wah Emma masih boleh nyanyi, Emma boleh nyanyi lah. So saya sangat bersyukur dengan benda tu sebenarnya. Tapi saya tidak mau kurang, tidak mau lebih. Betul. Begitu, cukup dengan apa yang Emma ada sekarang. Lalui percaya rezeki. Ya, kalau ada sekiranya satu hari nanti tiba-tiba kan rezeki, this is time for you to shine. Pom, jadi diva. Gitu. Amin. Enggak lah bilang diva, betul kan? Tidak lah, tiba-tiba pula kita jadi macam dikenali dari segi nyanyian pula. Jam kita bersyukur, kita tunggu aja. Tapi meaning to say sekarang ni Emma tidak berhenti menyanyi juga. Masih lagi Emma pergi event show nyanyi. Masih lagi Emma buat cover walaupun jarang post gitu. So dah lama sendiri, sijil kahwin pun expired. So bila ni Emma? Aduh bang. Atau adakah Emma melihat situasi perkahwinan yang dilalui adik ataupun dalam family itu membuat Emma cakap, tak macam ni ke kalau berkahwin To be honest ada bang. Ada. Actually kalau tengok pengalaman keluarga, adik-beradik punya story kan, I ada 10% lah. Bukan bilang saya langsung tak takut. Ada ketakutan itu ada timbul. Macam I takut I punya relationship, marriage pun akan jadi begitu. Palis lah kan. Tapi kan bang, orang bilang I sendiri pun tidak sabar mau tengok I punya perjalanan. I pun tidak sabar mau mendirikan keluarga sendiri. I'm looking forward to it, but just that mungkin masa dia belum sampai. Even kalau kita sudah discuss pun dengan pasangan kan, jomlah kita bulan 3 konon-konon contoh ya. Sekali sudah limpas bulan 3 tidak apa-apa yang jadi macam tak berdiskus macam mungkin Tuhan belum sampaikan jodoh gitu. Jadi sebagai orang yang sudah berpengalaman jadi tak jadi ni so macam okey lah, okey je bang. Maksudnya tunggu je lah. Takkan menunggu. Iyalah betul bang. Itulah orang bilang tipulah kan kalau yang masa saya tunggu je, saya ikut jodoh je. Tidak bang, saya masih berusaha. Saya usaha juga cakap dengan pasangan saya. You don't trust me kah? Where are you? You don't trust me kah? Gitu. Tapi I'm actually more than ready to bina keluarga sendiri. So sekarang dah maksudnya memang ada pasangan. Pasangan maksudnya dah berapa lama Emma tu? Kenapa ni? Okay, pasangan yang sekarang ni baru 2 tahun. Nampak betul yang beberapa tahun tu mereka jadi tak jadi ni. Aduh. So baru 2 tahun lah dengan yang sekarang ni. Paling lama setakat ni? Lama. Emang ni jenis long term relationship. 6 tahun, 8 tahun, 4 tahun gitu. Ada juga lah yang sekejap mungkin tu testing. So yang ini mungkin dah ada lah orang kata bercakap soal itu. Ada, InsyaAllah. Yang ini antara yang saya bawa jumpa my mom lah gitu. Tidak semua kita bawa jumpa family. Tapi ini kita aim di situ lah bang. Tapi takut dia tersasar lah. Kita aim dia pak gitu tidak masuk pula. Macam mana tu? So kena berusaha lah dua-dua kan? Tolonglah baby, kena naik. Dia di sana, di sini? Di sana, LDR. Oh LDR, yeah. So boleh? Alhamdulillah. Belum sampai setahun kan LDR? Alhamdulillah 6 bulan yang pertama ni saya sebenarnya senang. Kami mungkin we both easy to adapt.
Jadi sebab itulah saya rasa yang kami okey. Kadang Tuhan itu mengaturkan kita dengan cara sebegitu. Kan dia nak bagi kita rasa hubungan kesefahaman kita dengan cara okey, tak apa, kita bagi dulu diorang LDR. Betul. Then saling faham, baru melengkapi kan. Kan, betul. So kalau rasanya sentiasa hari-hari boleh tengok muka, berjumpa dan sebagainya, maksudnya okey, itu mungkin belum jadi. Dah tahu lah nak jawab tu. Ya. Ibang. Okay lah, kita harap ada yang buat majlis terdekat je lah. Gitu je. InsyaAllah. Kan. Tapi mama siapa ni yang kejar-kejar ni sekarang? Hey, mami. Yelah, kalau tinggal kau sendiri yang belum. Itulah tu, mungkin dalam lama sudah tidak majlis menarik-menarik, dia bilang. Bayalah, Emma pun berpat umur sebelaan. Dia umur berapa? Dah mula cakap umur bang. Malaysia sekarang ni pantang ni kalau dengar umur ni. Alah, umur hanya angka. Itulah yang kita cuba terapkan di Minda. Tapi kadang-kadang macam kita ni, kalau kena umur yang tidak dekat, tidak jauh dengan kita ni, pandai kepikiran juga bang. Macam dalam sangat benda tu. Faham. Terlalu jauh untuk saya explain. Tapi secara jujur macam Emma kata, memang dah ready Emma, betul-betul. I ready. Betul. InsyaAllah. Tapi kenapa kita tak boleh pertanyakan. Kenapa tak sampai lagi tu? Tu je. Mungkin tak tahu lah. Belum jodoh lah. Okey lah. Adalah tu. Nanti dah akan ni tu kita cakap satu doa, dan mana tahu. Yalah, amin. Balik-balik aku kasih amin ni kalau orang cakap pasal ni bang. Kan. Sampai bila kan Emma kan? Emma, so mungkin di akhir kita punya ni kan CBG kita, mungkin apa yang mana perkatakan ialah tentang hubungan Emma kan, yang Emma sendiri pun dah ready ke fasa yang seterusnya, dan juga mungkin kalau Adira ada bersama dengan kita sekarang di depan kita ni, apa yang Emma nak cakap pada Adira sebagai kakak kepada adik? Sebagai kakak. Hubungan dulu. Hubungan cinta. Kalau si dia mendengar. Okay, kalau si dia mendengar ni, actually I more than ready to go next stage begitu. Tapi I pun tak tahu, mungkin you yang tak yakin dengan diri you kah gitu. Because the way I see it, I did my best. So I hope that maybe certain thing can change your mind. Begitu kah, mungkin you terbuka jumpa jawapan lah. Semoga pasangan ini jumpa jawapan dan permudahkan urusan kami lah begitu. Bukan gitu. Nanti dia rasa macam dia pula menyusahkan kan. Tak itu net. So I cuma harap I punya pasangan do your best like I'm doing the best for us. Saya harap kita jumpa jalan yang sama gitu. Amin. Sebagai kakak. Okay, sebagai kakak to my sister Adira, you tahu yang kita ni macam we always there for each other. Biarpun kita jarang jumpa, biarpun satu rumah kan, masing-masing dengan komitmen sendiri. Tapi you know kan yang I ni jenis yang one call away. Kalau I call you, adalah I call you tu mungkin you selalu bermasalah untuk angkat. Tapi I just mau you tahu, kalau you call I tu one call away je. No matter how, no matter what situation, I will always angkat your call. I will always listen to your story. I will always do anything for you. And keep on being strong. Teruskan usaha untuk anak-anak. Kalau you rasa anak-anak tu yang jadikan kekuatan you, teruskan jadikan anak-anak sebagai kunci loncatan untuk you punya kehidupan. Teruskan kuat. Abaikan kata-kata orang lain, tapi kalau kata-kata yang untuk membina, yang mengajar kita,
ambil, mana yang menyakitkan hati, yang kedengaran macam menghina kah, menjatuhkan semangat untuk kerja dan maju ke hadapan tu. Macam biasa Ayu cakap, tutup telinga aja. Ini yang Malaysia mahukan. Jadi itu jalan saya betul-betul mau adik saya happy. Betul. So kalau sekiranya jalan apapun yang dia pilih selepas ini, apa-apa pun jalan yang dia pilih, saya terima dan saya sentiasa akan menyokong. Saya cuma mau dia bahagia, saya cuma mau dia happy. Tapi kalau dia rasa dia mau patah balik, saya pun sokong juga dengan tindakan dia. Saya okey je. Adira buat yang terbaik. Adira nombor 1. Itu je. Kan. So Adira bau-bau tu patah balik. Itu saya bang. Saya selalu kacau orang tu. Yelah macam saya tengok orang sekarang pun macam better orang sekarang kan? Lagi bagus. Betul. Sebagai kawan kan. Komunikasi bagus. Cara berkabaran antara satu sama lain bagus. Dari segi percakapan bagus. Macam saya rasa sekarang ni dorang sangat-sangat dalam keadaan yang bagus. Is it because apa pun saya tak tahu, tapi I wish apa-apa yang menjadi penyebab untuk kamu jadi lebih bagus begini, dia kekal. Dan kalau boleh jumpa jalan yang lagi bagus, why not? Tiada orang akan halang. Betul. Even mau bersatu, even tidak mau bersatu, yang penting kekalkan ikatan kekeluargaan kah, mungkin disebabkan anak. Saya sebagai Aci, saya sebagai adik dan kakak ipar. Adik pula aku, kakak dan kakak ipar. So tu biasa bang, orang macam saya adik. Okay, kakak dan kakak ipar kepada Adira dan kepada siapa-siapa yang di luar sana lah kan. Saya sentiasa ada untuk kamu. Saya okey je, kamu macam mana pun saya okey. Gitu. Itulah dia dari hati seorang kakak kepada adiknya. Dan juga orang kata ialah yang bersama-sama dalam daripada sebagai adik-beradik, of course juga paling penting kan, dan saling mengingatkan, memberi semangat untuk sama-sama berjuang, bukan setakat dalam kerjaya tapi juga sebagai kehidupan. Dan untuk anda kalau nak dengar lagi celoteh si Emma ni, kita boleh dengar di Era Sabah setiap hari kan Emma, Isnin hingga Jumaat dari jam 6 pagi sampai 10 pagi. Kalau di KL tak boleh dengar kan? Boleh pakai app Shock. App Shock, cari Era Sabah, bukan dengan podcast je. So kalau di Sabah, di KK frekuensi 102.4. 102.4. So boleh dengar Emma lah pagi-pagi kan. Betul. Pandai dia bercakap sekarang. Of course. Malas belanjak sikit suaramu. Aina Rayang. Kita tak pula pandai nyanyi kalau tak ada muzik bang. Alah. Apa kita mau nyanyi? Okey, satu lagu. Jalan-jalan di tamu tuaran, silik-silik baju tradisi unduk ngadau. Tidak sabar mau tunggu tadau kamatan, ramai sumandak sibuk menunggu. Gitu. Chorus. Sumandak sabar, mana kau mau cari? Semua lawa-lawa pandai masak nasi. Muka cantik memang tidak lari, pandai lagi dari kaum lelaki. Ya, thank you Emma. Rindu. Okay lah. Kalau mau dengar Emma nyanyi kan tengoklah Instagram Emma. Kan. Thank you Emma. Terima kasih bersama dengan Abang Sudir dalam Confession Bilik Gelap. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Sudirman Muhammad Tahir dan inilah podcast Confession Bilik Gelap musim keempat. Kita jumpa lagi.